Halo guys, balik lagi ke proyekan Rascal Transmover dari pool Bluebird Radio Ninten. Ya, kita lihat dari mesin Transmover 2019 ini sangat-sangat bagus. Ya, udah memasang dual VVT-i untuk perawatan, free service selama 1 tahun, durasi mesin selama 3 bulan ya guys. Ya, jadi mesin seperti ini ya guys ya. Untuk suara mesinnya sangat-sangat halus ya pada saat di starter ya. Jadi tunggu apa lagi? Bisa langsung ngecek unitnya ke sini. Bertemu dengan saya Nabil Saputra dari divisi Sales Mobil X Bluebird. Terima kasih.